Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit, un seul Dieu. Amen. Psaume 133. Voici, bénissez l'Éternel, vous tous, serviteurs de l'Éternel, qui vous tenez dans la maison de l'Éternel pendant les nuits. Élevez vos mains vers la sanctuaire et bénissez l'Éternel. Que l'Éternel te bénisse de Sion. Lui qui a fait les cieux et la terre. Alléluia. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent la reine, la puissance et la gloire au siècle des siècles. Amen. يلا بينا علشان نبدأ الحدوتة. حدوتة النهاردة يا توتة عن واحد اسمه جدعون. ها عارفة؟ جدعون؟ ايه اسمه الغريب ده؟ انا هقولك يا توتة. جدعون دوا نبي قوي قوي، ربنا اختاره علشان يقود شعبه بعد ما يشوع مات، وكل الناس بعدت تاني عن ربنا، فكان لازم ربنا يرجع يفكرهم بيه. ها تعرفي عمل ايه يا توتا؟ بصراحة ما عرفش. ربنا كان لازم يفكر شعبه بيه، علشان كده كان لازم يعمل حاجة تفوقهم. ازاي؟ هما نسيوا ربنا؟ هو في حد بينسى بابا؟ عندك حق يا توتا، بس هما كانوا دايما بينسوه، وعلشان كده كان لازم يحتاج وجوده علشان يفتكروه تاني. ازاي؟ انا هقول. كان في ناس أشرار جدا اسمهم إيه؟ اسمهم المديانيين. المديانيين دول كانوا ما يعرفوش ربنا، وربنا كان عاوز شعبه يدخل في حرب مع المديانيين دول، وساعتها قال لجدعون. جدعون؟ جدعون مين؟ مين بينادي؟ الرب معك يا جبار. لو كان ربنا معانا ليه اتغلبنا من أعدائنا؟ ما تخافش يا جدعون، أنا اخترتك عشان تقود شعبي في الحرب على المديانيين. مستعد؟ أنا بس المديانيين دول أقوياء جدا وفيهم عمالقة كمان. ما تخافش، أنا هكون معاك. طب ممكن تثبت لي إنك بجد هتقف جنبي؟ ممكن تديني علامة؟ أدي جزة صوف يا رب، لو كل الأرض كانت ناشفة بس الجزة دي اتبلت من المية هعرف إنك معايا. وفعلا يا دودة، القماشة بس هي اللي كانت مبلولة والأرض كلها كانت ناشفة، بس برضو جدعون ما كانش متأكد، وساعتها قال لربنا. طب أنا آسف، بس أنا برضو لسه خايف.
طب ممكن أطلب طلب تاني؟ وده أكيد هيديني الشجاعة. أطلب يا جدعون. ممكن الجزة تبقى ناشفة والأرض كلها تبقى مبلولة؟ وفعلا اتكرر المشهد، بس المرة دي القماشة بس هي اللي كانت ناشفة والأرض كلها كانت مبلولة. وساعتها جدعون اتشجع وقام بسرعة جهز الجيش بتاعه اللي كان عدده 32,000 جندي. بصراحة كده العدد ده كان كبير قوي ويقدر يخلي شعب ربنا يكسب على طول، بس دي ما كانتش الخطة. تعالي نشوف ربنا قال ايه لجدعون. جدعون، الجيش ده كبير قوي، ولو ساعدتهم وانتصروا شعب هيقول انه كسب بنفسه من غير ايدي ما تسنده. عشان كده عاوزك تقلل العدد ده. قول الجنود اللي خايف وعاوز يمشي يمشي. حاضر يا رب. وفعلا جدعون قال للجيش كده، وناس كتيرة قوي مشيت. لسه الجيش كتير يا جدعون، انزل بيهم عشان يشربوا، واللي يشرب ببقه يقف على جنب، واللي يقعد على ركبة ويشرب بإيده وقفوا على جنب تاني. يا رب، اللي شربوا بإيديهم 300 راجل بس. روح حارب المديانيين بال 300 راجل دول، وانا هخليكوا تنتصروا عليهم. احنا 300 بس، يا ترى هننتصر ازاي على جيش المديانيين؟ ربنا كلم جدعون علشان يبقى شجاع ويقدر ينتصر على المديانيين. يلا نستعد كلنا علشان ننفذ الخطة وننتصر ونبقى كلنا شجعان زي جدعون. فعلا احنا انتصرنا. اشكرك يا رب، بنشكرك يا رب. جدعون ده قائد شجاع جدا. اصلا انا بقيتش خايفة عشان القصة دي علمتني الشجاعة. Gédéon combat pour Dieu. Juge 6 à 8, page 102 à page 105. De nouveau, les Israélites font ce qui est mal aux yeux du Seigneur. Alors, il les livre aux Madianites pendant 7 ans. Chaque fois que les Israélites sèment dans leurs champs, les Madianites viennent les attaquer. Ils mettent les Israélites dans une grande misère. Et ceux-ci crient vers le Seigneur. Alors le Seigneur leur envoie Gédéon, fils de Joa, pour les délivrer. Mais tous les Israélites adorent le dieu Baal. Même le père de Gédéon fait cela. Un jour, Dieu dit à Gédéon, tu détruiras l'autel où ton père adore le dieu Baal. Ensuite, construis un autel pour le Seigneur ton Dieu. Alors Gédéon choisit 10 serviteurs et fait ce que Dieu demande. Tôt le matin, quand les gens du village se réveillent, ils voient l'autel de Baal détruit. Ils se demandent entre eux, qui a fait cela? Ils font des recherches et ils apprennent que c'est Gédéon, fils de Joa. Joa leur dit, est-ce que c'est vous qui devez défendre Baal? Si Baal est Dieu, il n'a qu'à se défendre lui-même. Alors, les gens ne font rien à Gédéon. Plus tard, les Madianites se rassemblent pour attaquer Israël. Gédéon, rempli de la force du Seigneur, appelle ses frères à la bataille. Puis il dit à Dieu, tu as dit que tu voulais délivrer Israël en te servant de moi. Eh bien, je vais mettre une peau de mouton avec sa laine à l'endroit où on bat le blé. L'eau de la nuit va se déposer sur la laine. Mais si le sol tout autour reste sec, ce sera un signe que tu veux délivrer Israël en te servant de moi. Ce que Gédéon a demandé arrive. Alors Gédéon dit à Dieu, ne te mets pas en colère contre moi, je voudrais un autre signe. Cette fois-ci, il faut que la peau de mouton seule reste sèche.
et que l'eau de la nuit couvre le sol tout autour. Cette nuit-là, Dieu réalise la demande de Gédéon. Alors Gédéon sait que Dieu va faire ce qu'il a promis. Gédéon se lève tôt le matin avec son armée. Le Seigneur dit à Gédéon, « Tes hommes sont trop nombreux, je ne veux pas leur livrer les Madianites. Sinon, les Israélites se vanteront en disant, « C'est notre propre force qui nous a sauvés. Tu vas donc annoncer ceci à tes hommes. Tous ceux qui tremblent de peur n'ont qu'à rentrer chez eux. » Parmi les combattants, 22 000 hommes s'en vont. Il en reste 10 000. Le Seigneur dit à Gédéon, « Tes hommes sont encore trop nombreux. Faites-les descendre au bord de l'eau. Et là, je vais choisir pour toi ceux qui auront avec toi et ceux qui boiront l'eau avec la langue comme les chiens. Tu les mettras d'un côté. Ceux qui se mettront à genoux pour boire, tu les mettras de l'autre côté. » Il y a 300 hommes qui prennent de l'eau dans leurs mains pour la boire avec la langue comme les chiens. Tous les autres se mettent à genoux pour boire. Le Seigneur dit à Gédéon, « Avec les 300 hommes qui ont bu l'eau comme les chiens, je vous sauverai en vous livrant les Madianites. Que les autres retournent chez eux. » Cette nuit-là, le Seigneur dit à Gédéon, « Lève-toi, descends attaquer le camp des Madianites. Je vais le livrer en ton pouvoir. Mais si tu as eu peur, descends d'abord avec ton serviteur. Tu entendras ce qu'ils disent. Ensuite, tu auras le courage d'aller les attaquer. » Gédéon descend avec son serviteur tout près du camp. Les Madianites sont dans la plaine, aussi nombreux que les sauterelles. Au moment où Gédéon arrive, un homme raconte un rêve à un camarade. Il dit, « J'ai vu un pain qui roulait dans notre camp. Il est venu cogner une tente. Il l'a renversée et elle est tombée. » Son camarade répond, « C'est l'épée de Gédéon, l'Israélite. Dieu a décidé de livrer tout notre camp en son pouvoir. » Quand Gédéon entend ce rêve et son interprétation, il se met à genoux pour remercier Dieu. Puis il revient au champ des Israélites. Il crie, « Levez-vous! Le Seigneur vous a livré le camp des Madianites !» Alors Gédéon divise les 300 hommes qui sont avec lui en trois groupes. Il donne à chacun une trompette, un pot vide et une torche à mettre dans le pot. La bonté, la bénité, la fidélité, la douceur, la tempérance. Galates 5, 22. Merci de m'avoir écouté. Bye bye. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonnette, la bénignette, la fidélité, la douceur, la tempérance. وإما ثمر الروح فهو محبة فرح سلام طول أناة لطف صلاح إيمان غلاطية 5:22 باي La paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur et la tempérance. Galates 5:22. Et maman.
ثمار الروح القدس، فهي محبة فرح سلام طول أناة لطف صلاح إيمان وداع تعفيف. غلطت يا 5 22.